posachedwa pa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Blantyre makamaka ku Ndilande pamene ma demonstrations akupitirira ndiponse wa maglasi tsopano magalimoto akuabwenza kutengera ndi mmene zikuchitika msewu umenewu paja ndi kufupi ndi ku Ndilande. Takhala pompo mumvesere zimene wayankhula mtsogoleri wa ma demonstrations amenewa wa Musika, mtsogoleri wa mavenda lero lino pamene amayamba ma demonstrations. Ndathokoza a BBC chokera ku Ndilande kwathu kuno ndizoti ndiwayiresi apa mwamba komanso ndi TV apa mwamba. Ineyo ndilokhumudwa kwambiri chifukwa chiganizo chomwe akupanga apolisi kutira mategasi ankafuna likatule fundo zathu zonse ndi chakudya chikudula sitikupempha ya ngati mavenda tikudandaula anthu chifukwa tikafike kwa DC ku city tikaziwe kuti zinthu zikuyenda bwanji. Lero mukutitengera mategasi kumatithira ku Ndilande ndikuyimirira sowa ku Ndilande wina isamene akudandaula lero. Ifeyo ulendo wathu nalopempha thandizo kwa inu abwana koma kuti mumve nduna zambiri zimakuchingani. Chionetsero chathu chobwera ku city chinecho kuti muziwe mmene mwabwera kumwera kuno kuti zinthu sizikuyenda bwino. Nduna zimakuwuzani zaboza zimene zochitika lero. Tikuzoti ma meeting mwakambirana ndi anthu ena kwayenda ndalama ku Ndilande sinafikire munthu ina isamene alovutika. Ndiye ifeyo ulendo wathu ukuoneka kuti upitirira ukaziwa chilungamo. Ife ngati anthu amene sitikufuna nkhondo tikudikirira usi mategasi mukuponyawo athe akatha ngati sisikoloko tipitiriza ulendo wathu okadandaula kwa DC kapena ku city. Ife ngati anthu aku Ndilande sitikufuna nkhondo ayi koma zomwe zikuchitikazi ndikuziwa zonena kuti mukuyitana nkhondo. Ndilolera kunena kuti mutanthauze mosiyana mmene mundimanga koma muzoti mwamanga Ndilande. Ngachita kutumidwa anthu ena sana akayankhula zomwe ndikuyankhulazi. Timalemekeza lamulo enda chama nathu tikuwalemekeza timawapasa ulemu fanda amene akutiyang'anira ngati mmene na president achakwera. Koma zinthu zikalakwika angakhale nkhosa zako zomwe zingatuma zichesa zimatembenuka kusatiranso anthu ena apadera akasetesere kuti china. Lero bwana tikupita ku city akatiuze chilungamo ndi kwa DC zikomo kwambiri. Ndathokoza a BBC chokera ku Ndilande kwathu kuno ndizoti ndiwayiresi apa mwamba komanso ndi TV apa mwamba. Ineyo ndilokhumudwa kwambiri chifukwa chiganizo chomwe akupanga apolisi kutira mategasi ankafuna likatule fundo zathu zonse ndi chakudya chikudula sitikupempha ya ngati mavenda tikudandaula anthu chifukwa tikafike kwa DC ku city tikaziwe kuti zinthu zikuyenda bwanji. Lero mukutitengera mategasi kumatithira ku Ndilande ndikuyimirira sowa ku Ndilande wina isamene akudandaula lero. Ifeyo ulendo wathu nalopempha thandizo kwa inu abwana koma kuti mumve nduna zambiri zimakuchingani. Chionetsero chathu chobwera ku city chinecho kuti muziwe mmene mwabwera kumwera kuno kuti zinthu sizikuyenda bwino. Nduna zimakuwuzani zaboza zimene zochitika lero. Tikuzoti ma meeting mwakambirana ndi anthu ena kwayenda ndalama ku Ndilande sinafikire munthu ina isamene alovutika. Ndiye ifeyo ulendo wathu ukuoneka kuti upitirira ukaziwa chilungamo. Ife ngati anthu amene sitikufuna nkhondo tikudikirira usi mategasi mukuponyawo athe akatha ngati sisikoloko tipitiriza. Chifukwa choyamba chifukwa cha kukwera kwa zinthu. Posachedwa pa tikuonesani mmene zilili padakali pano mu mzinda wa Blantyre ku Ndilande pamene mavenda ochita malonda ku msika umenewu tsopano ayamba zionesero. Izi zikusatira pa zimene zachitika dzulo kulimbi
pamenenso mavenda ena amachita zionesero. Komatu a chairman amavenda ku msika wa Ndilande dzulo anaonesa chikayiko kuti sikuchitika ma demonstrations kamba kokuti president wa dziko lino wafika chigawo chakuno ndipo akukagwira ntchito za boma kumapanga kumene akukalandirisa kapena kuti akukatulusa amene amachita training ya ku prison. Sono zadabwisa lero lino pa 28 February pamene mademowa ku Ndilande angoyamba poyerayera zosiyana ndi zimene adafotokoza dzulo a chairman akunsika umenewu wa Ndilande. Tikupasireni zambiri pamene ma demonstrations wa sopano akuoneka kuti akuyambika. Komanso nkhani ina ndiyo kuti ku Blantyre kumene kuso zikuoneka ngati zifuna ziyambike pamene kulimbi mavenda enanso akuchita ma demonstrations lero lino. Apa Ndilande ndiye yayamba. Ndilande ndiye yayamba kukonzeka. Ndilande ndiye yayamba. Ndilande ndiye yayamba. Yayamba Ndilande kukonzeka. Ndilande ndimene mukuonera kumene kuliri kuno ku Ndilande pasika waukulu. Apa ku Ndilande ndiye zayambika. Mademo ayamba. Angodikira kuti no azisogolera abwere kuti ayambe kuyenda sopano kasiya chikalata chabata ndi mtendere. Ndilande apa ndiye yayamba. Ndilande apa ndiye yayamba. Mukhale okonzeka ngati mufuna kutitseka kutiyimira ku msewu akasongo nonse khalani okonzeka. Ife ndiye tikubwera. Tiye gasi tinambwira kalekale kwambiri. Ngati mufuna kutitseka mutitseka koma ife ndiye tayamba tikubwera komweko. Khalani okonzeka. A president achakwera khalani okonzeka mwatipeza ku Blantyre. Mukhale okonzeka tikubwera. Mukhale okonzeka a president achakwera ife ndiye tikubwera. Ndiko ndizoona. Apa Ndilande ndiye. Apa tiwerenge zimene alemba Amibawa TV. Gulu la anthu ochuluka okhala ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre laseka nsewu pakati pa Blantyre Girls ndi chinsewu. Anthuwa ati akufuna akapereke madandaulo awo ku ofesi ya bwanamkubwa wa boma la Blantyre pa nkhani yakukwera kwa mitengo ya zinthu komanso nkhani yokhuza mlatho omwe uli pa mtsinje wa Nasolo. Sitolo ndi malonda ambiri ochitira malonda mderali ndi otseka ndipo apolisi akuyesayesa kuthira usi okhesa msozi koma anthuwa sakusinthika. Zimenezi ndi zimene zikuchitika ndithu ku Blantyre makamaka ku Ndilande kumene mavenda akumeneku komanso ena ochita malonda akuti akuchita zionesero zakusakondwa ndi kukwera kwa zinthu mdziko muno. Iwowa akuti akuyenda ndithu kukapereka kalata kwa bwanamkubwa a mzinda wa Blantyre. Iwowa kufotokoza kwawo akuti kuyendaku nkwa ulemu ndithu palibe chilichonse chitasokonekere. Komatu ngakhale zili choncho kuja nako kulimbi kumene kunali ma demonstrations dzulo sikuti kwachitiratu bata ndipo malonda asokonekera mulimbi mu mzinda wa Blantyre pomwe gulu lina likuthamangisa ochita malonda akuti ngati njira yopitirira kuonesera mkwiyo ndi kukwera kwa mtengo wa katundu mdziko muno. Gulu la anyamata latenga zikwanje ndipo likumabalalisa anthu omwe ayala malonda awo. Padakali pano masitolo komanso ochita malonda ochuluka akuseka malo awo ochitira malonda awo, pomwe anthu ena lero sadayetse nkomwe kuyala malonda awo. Izi zikuchitika pamene dzulo mavenda ogulitsa zovala zakaunjika kulimbi anachita zionesero zawo zosonyeza kukwiya ndi kukwera kwa mtengo kwa mabelo a zovala zakaunjika. Zimenezinso ndi zimene zikuchitika mu mzinda wa Blantyre kulimbi akuti
Mavenda ena ndithu lero lino akupitirizabe kuonesa kusakondwa ndi kukwera kwa zinthu, ndipo akunkanapirikisa anthu amene adayeserapo kuyala lero kuti achite malonda, akuwathamangisa kuti iyayi mademo sadathe, ndipo anyamata amenewa akuti anyamula ziwanje ndithu kuwathamangisa anthu amene ayala malonda lero lino kuti zipitani m'makomo mwanu chifukwa tidakapitabe ndi kuchita ma demonstrations. Zimenezi ndi zimene zikuchitika lero lino pa 28 February 2025. Koda anthu zinthu akuti manyanya hapo ni sawa muli ndi simu noma yabisa kuti zimenezi Adijana anthu atamangana manthu paufa wakodi amwene limbi limeneyi wana mulimbi pene maya limbi moto to akuti out choka kumeneko. Nkhani ena imene yangotipezanso kumene ndi kuti padakali pano apolisi abalalisa anthu omwe anasonkhana ndi kuseka msewu wapakati pa skulu ya Blantyre Girls ndi Chinsewu, komanso kuseka malo olowa ndi kutuluka mderali. Apolisi zikuoneka kuti afika ku Ndilande ndipo athamangisa ndi usiwokhesa msozi anthu amenewa amene akuchita zionesero zawo. Ada.